making time to gather this morning. Greetings to our pastor, Alfang Anwena, as well as our beautiful church family. Praise God for just another opportunity, amen, to gather in his name, amen. In Psalms 100, verse 4, it says, enter his gates with thanksgiving, go into his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. Hallelujah. How many of us have a heart of gratitude this morning? We are almost done with the year 2022, but despite what has come and what has gone, his name remains true forever, now, yesterday, today, and forever. Amen. So let us just have a heart of gratitude this morning as we worship and glorify his name, church. Hallelujah. She's picked off
Spirit, and honor His presence this morning. Holy Spirit, we welcome you into this place, and we thank you, Father, for what you are about to do in this place, Father God. We thank you for your sacrifice, Jesus, that you laid down your life just for us. Help us to have a heart of gratitude this morning, Father God, just to honor you with our presence, being here in your presence, Holy Spirit. We thank you, Father, for your anointing upon our service this morning, from the beginning to the end. Glory be to you, God. We thank you, Holy Spirit, for continuing to do what only you can do in your people, God. Help us, Father God, to stay in your spirit, Lord, and to glorify your name and your name alone, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise be to you, God. Thank you, Jesus. We worship and we honor and we glorify your name, Jesus. Hallelujah, Jesus.
Au mai le tua I lava ona ma fale tua. Ma to whaftai le tua no lo morofa. Ono wa tali o mato. Mana o sa mato tu inatu ia te oi. Wasa pai e lava ona sa mata po tono le wainga. Asa mata fale fo tono le mato na luenga le tua e. Whafetai lo wanga le lei. Whafetai lo morofa wana le se noa o Iova. Le te le foi mai tangata le a inga la o ona mai fale tua. Whaau ia te la ua le atua. So se me tula ia te tono na tanga luenga Amerika nei lo mātou tapai. Ia wa ai whonga rau pio ia te ia. Ia lau whaunga mana le atua ia te ia. Ere ngata I lea te tono rau e kale sia wa whala wina I la ua. Lea li ia lau whaunga. Miti ma whaalinga I la wauona. A wāre a wina le atua rau whanau. Amanuia ia te mātou rau wina. Lo mātou tui tua rau wauona mātou te. Poni ina lo finangalo le atua ia lo wanga le lei. Amanuia la ofenga luenga. Amanuia yeo tai tono la ngā luenga lo mātou tamai. Ia tuare so sia ma tamau ainga yo mātou loto. Ina ia mātou ngā lulue. Ma mātou nau ia te oe lo mātou tamai. A vei mātou ni tangata uauna. Ma le whamaoni ia te oe lo mātou tamai. A vei ese le musuai o mātou loto. A ia whapenana. A ia ina I mātou. O I mātou lava nani au auna. A o oe o le atua e te tali mati o mātou mana onga pera mātou tui na atu ia te oe. Le atua le mātou ngā ruenga, pera mātou fuafua ina le atua. A noa malaua fio. Mātou te le mawhaia lava sa mea. Ai mātou te au auna. Mātou tautua pēr ilo fia ngalo le atua. O e sila fia o mātou loto. Mātou au auna ia te oe tamai. Whamore mole. Tali mai o mātou mana onga. Whawhitai le atua I lau tali ia te mātou. Whawhia inai o mātou loto. Mātou te ngā lulue ma mātou au ona ia te oelo mātou tamai. Amanuia I tamā mātutua. Ma tina mātutua lau ngā ruenga. Ia whapenana e whai pēle mā losi. Ma le ola ia te ilatou. Whatupuina pēle mātou fia. Ma le mātou ori le atua lau nganga pa ia. Whai mā losia ai mātou. Tupulanga I tama mate. Urungali la iti ai maisa nai mātou whanau. Le li ie mātou te whamoe moe lawa I o au. La vea ia nai mātou whanau te tono a o onga. Le rau sa lātou poto e leiso lātou malosi tamai. Ai mātou te talo I lawa fio a nganga pa ia. Marutia au whanau te tono a o onga. Mātou nofo vala ai le tua mai lātou. Ai maisa te tono lau ngā ruenga no mātou tamai. Le mana loa nganga pa ia apa atu le tua ia te lato. Le lingi le pato me whaunga whautauta mai a te oe o mātou tuma. Papenana ia loa ngane lei le tua mātou samalinga. Lata foi le ne tau sanga le whai wina no mātou tamai. Sa aungi at foi le matanga aduena marifono sa moha le tua. Ia le tua lo ngane lei. Ala pea wale ea, pea wale sami le tua. Mātou whanongo I tano le tau le tua. Ua whapenana lo waso se mea le nei lano langi no mātou tamai. Ai mātou te whanongo namo le tua I o au. O e lawa te whatau ina mea umai o mātou loto. Whao I lawa wauna le tua. E la wana mai lawa whio pa ia le se poto le se iloa. Alo mana pa ia te whamanatu. Whai loa I mātou loto le tua. Le mātango fia o I ke riso no mātou tamai. Amanuia ia whanongo mai uma le ea no mātou tamai. Ia luanga le lei whamanuia ia te lātou. Whai maratou mea sua malia le tae o uma wasate tasi. Lātou te mata mai ai lunga pena whai langi le tua. Ia luanga le lei marau whaunga lunga ia te mātou le tua le tae au. Whamamama whamangaro mai le tua ia te mātou. I toto lo waro ia o Yesu Kiriso. Lera mātou whamanatuina le tua le tae. Le tāua ma le au ngā le tua lo warofa tu noi ia te mātou. Pai ai le tua le whamamaina o mātou loto. Whamamaina o mātou sapali le tua lunga le nei fuhane le tu mātou.
Ai e wha mama ina i mātou no suafa Iesu. Mātou te tāno lea le ligi. E ala i lo suafa Iesu. Amen. Amen. Mesa tola pati mi e le tu me te. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Mesa tola pati mi e le tu me te. Glory, glory, glory. Pati mi e le tu me te. Jesus, thank you, Jesus. Uwaliye, matuke na kwena. To
mana le loto malie e me sfoio tato siona ia nato a pe tato uso e a penaona tato foi a me o fingar ia le rico ele feu pa ia le tua ia tai to tasi ma fo e pe o no fili lo na loto o male loto tinga o male tinga o fo i ma fa wa na win wa ya lofa le tua le o fo i ma loto fia me fo i ma loto fia ia wa le famela fo pa ia le tua lofa ia le tua amen ninga se me fa na wina te tai sa ninga ile aso mare aso nei o le meu uma for le tua ama ni ai le tua ya oi ma ya su uma lava ro tato bola o na ile tua lo mato tamai atu tula ia ila fa na u mato luma ni neta ya le rie ma to te para au lo fio o lava la fa sifolo na au tomo de tanga le tua fo ai mai lo na loto tia fia ni neta ya vera ki fa manuia ila fa na manuia foi o lafu mai lunga pena ta fa lani le tua ia fa penara ia pelo wanga le ma fa manuianga io mato loto le tua ia vera smea le mato fa mo mato loto me mato fo ia tu oi mato sini lava le manuia o le tua i lo le natu tariaina fa maina ne tupele tua o la amala na ver pe ona pala au inai mato no lo swafa Yesu amen amen kwa tu au stato bese
tātou whonga. Kule si whonga maalie mare kia whanongongo ia i o le atua. Lea mese o tangata. Praise the Lord. Ria le atua ia te tau. Mwai whatara whatu nei tai au. Le sumai o ona le atua. Tonu fwoi o lo whaafonga maile. Whalitua ni lona mauta. Whalimai fwoi nei tai au. Ia whaatalo whatu ia te olua le nei tai au. E ngata i lea o e fwoi o mata maile tātou live fwoi nei tai au. Ia whaapenaona ia i peale. Whaamanianga le atua. I whaapenaona anga le atu ia te utou nei tai au le ngata i lea. I au whai ngā luenga le atua. Sunga ia wao mo latu whalitua. Whionga i te akono. Mo latu whalitua ia mai sifoi o le. Senga i taitai. Whaapenaona. Whaatalofa atu ia te oi nei tai au. Le swafa mamalu, le swafa manu malo. O Yesu Keriso. I lava ina lolo wale tau le nei tai au. E whaafitai lava i le atua no lo sangi mai malo. Lotu mai nei tai au tatou mafutanga. Praise the Lord. Wa na le se noa oi nei tai au. Ia, ai longa a whiasi tatou lotu. Amen. Ia e whaafitai lo lava mai nei tai au. Wa e whaasili lava mea seu ona o le finangalo o le atua. Ia e sau lava le nei tai au no o le tatou sauninga. Whaatalofa atu ai lai atu o tsofa manu malo Yesu Keriso nei tai au. Nei whaia le lau launga nei tai au. E momoana o whaafitai le atua. Ia ona o lana tau singa ia tiau. Tono au mga luenga o iai. Ia whaafitai lava i le ali ilona anga le lei. Whapinao na sasoni mai ia tiau lunga le awala. Ia e leo toi pōmala e tātou ka le sia. Ia teimi sa halu alu e ta vare tū mōli. Ia au a laua le ilose mea. E whaafitai le atua ilona maa losi. Lo ia fōai mai pēr ia tiau i lea tae au, ma lea tae au. O te ala lava le tae au, mo pespese e lau tae vale, mo whapearu le atua. Whaafitai. Whaafitai lau fio nei tae au e fōai mai tau tai mai oe lau fō launga. Ui lava na ti munga le aso. Ia wae le ia oe nai whainga luenga i tono le mea mawhanawhana. Ia wa ua te on ai whawhuli timu. Amen. Whaafitai aila le atua wae. Ui lava na ti munga ma malului nei vai tau tato iai. Ia te langona an mawhanawhana mai o le atua le uloto. Mawhanawhana lo tino no ore. Whaatasi mai o le atua ia tiau. Tonu fo yo. Te au mga luenga e meise lava le ola. Praise the Lord. Nei lava se me siri ia tiau le ola mai le atua. Whapinao na manuia i peale. Toi ina nei tai au. Praise the Lord. I le upo le atua, i le vai aso o atua na i atu. Sa tal noa le mātou whai a onga, i le tusi le atito. A unofonofa i la e lo unofoanga. Ia, ma o kanga aso sua la kuspa ia ma papa aia le mātou mata upu le nata e au. Ia, ona o walu role e ma wa o i lole. Le tusi le atito mata upu e lua. Non fai po sful mal fa le la ma wa sha o nga mo tatou ni ta ya. A tonu pena e fa longo mo yai. Ai o tonu lava e fo wale upo le atua i la fa fonga. Praise the Lord. Ai tau sami fo ile sua fa il nei ta ya. Esa le ma ngai o le spilan fa ye sua fa. Amen. Esa la taste sua fa. Ilo sua fa uma ke ai. Pa pena foi la lau taste le upo le atua. Amen. Pe te wha longo so iai. E sweet lava iate oi. E sua malia iate oi le upo le atua. Praise the Lord. Amen. Pula le atua e. Ta inai tato ne ta ewa la tato fai tau ma iai fai mo. Suma le wha ia. Ia. Koe whakalo ngawinga ko kere malama la Samoa. Tito mta upo e lua. Tito, tau poe lua, whai pasu malwha, whai o maua tatu whai tau mai ai ia. Ena fo ina mai e ia mo tātou. Tau ki o tai tātou, tuka whono malawa. Lea whama ina mai e ia whai mona. Lona lava nuku,
ma ele ngā wena le le. Te whaitau i a. Tātou, tōno lai tātou, so tūra whono malawa. Ma ia whama maina mai e ia e whai mona. Lona lawa nuku, ma ele ngā wena le le. Praise the Lord. Nea mai le tua e whaitauina o rana whionga pa ia. Au tata noa le mātou whai a onga pia no whai atu. E ese mena mai le atua le uloto nata e au le asau mawai atu. E le upo le atua e ao o inai le mātou vesenga. Ina ia mātou ola au auna. Amen. Ma ia mātou ola i loa le lei le upo le atua. E o le upo le atua e maalia i o tātou loto mo tātou tangata i teimi au mai ai e lau auna le atua ma lau whainga luenga le matango fio le upo le atua. Praise the Lord. Le whailau e whaitau e nei tae au mai e le ngata o ia le tongiola e whamamaaina tātou soli tūla whono. E whamamaaina e whoi oe ma. Amene. A vea i oe ma tangata o se nuu e ma ele ngai ngā luenga le lei. Amen. So se ngā luenga tātou te whaia. E tātou te whaia mo lo tātou loto fia fia, mo lo tātou loto oli oli, ina ia le lei se me te whaia. Ina ia fia i loe tangata ma tau sami atu i mea lo tātou whaia i o tātou lima. O lou ma ele ngā luenga le lei tātou te whaia i tono ngā luenga le atua. Whapena foi lalo tātou ngā lulue, ngā luenga le atua. Ina ia tātou i loa e whanau o le atua ni nei tae au. O le tāua o lou whatua tua. O le au tū po se manatu mo i tātou ni nei tae au. O le whatua tua ola. E whanango lango i le na sau nia le tongi ola mo oima. O le whatua tua ola e whanango lango i le tongi ola i le na sau nia mo oima. Living faith is supported by Jesus Christ's sacrifice. Lono winga o ia na te maia le whaarotanga po o ia na te au maia le whaarotanga ia te tātou po le whamamaina leo a tātou wangsala. Lono winga o tātou te whatua tua ola. Tātou te whalangolango ia Yesu Keriso. Lono winga e te taula ia oe mauri tangata ola whatua tua, pia an tātou whaafonga le telo o aso, e pia an sau noe, a whainga ruenga pora uauna le atua, e lua whatua tua. Whatua tua ola ma whatua tua mate. Una winga whatua tua mate, whatua tua e pe le ola, amen. Au leo o tātou toi whalangolongo ia nei tai au, o le whatua tua ola e whalangolango, i lenga tongi ola ina oe ma. Amen. Ia e whatua tua i lena tongi reina tātou oai, o Yesu. Amen. Ia e whatua tua i lena tongi reina oe mau o Keriso Yesu. Le wa tātou whamana tuina fo i nei tai au, le tongi ola na sau nia le atua mo oe mau, ina ia tātou sau atu le manuia lea ma le ola e whavau. I le whengenga tuai sa whaunga tino ano manu, e whasi ma whamama ai anga sala ia o na po. Ai lei mangalo ia tātou wangasala i le tausanga ma le tausanga ma le tausanga. Ai tātou whawhitai tātou i le tua. Ono tātou whatua tua ola ia Keriso. O lea tātou te whalangolango ai ia Keriso Yesu. Amen. Ono winga e te taula ia te oe mau le nei tai au. Oe tau na e whatua tua ia Yesu. Le na tongi o reina i tātou. Amen. Kolose na mua mua whai poe luas fulu ma le luas fulu ma tasi. Mai na ia whale leia e ia o mea umalava ma ia. Ina ia le leia ia te ia lava le toto o lona sa tauro. O mea i le lalolangi a toa ma le langi. Mai na whale leia ina mea umalava ia te ia. Praise the Lord. Pe yo se tala whaangongo i lo mawhau o Keriso Yesu na maliu ma whalava au ma whale leia mea uma i lona toto ona o tātou tangata ang sala. Mai le ngata i le lalolangi a lunga le langi. Le na saunia i le atua, le whale leinga i na ia le leia i tātou. Au tātou lago tangata sang sala. Ai tātou te whaftai le atua,
Le wa sausauina i tātou lona toto, o tātou talia Iesu ma whapea atu le tu wae, o fo atu wa umo oe. Amen. O lau tau tinonga, nama lau tau tinonga i le tua, e te whawhetai ai le tua, o na o lana whaolotanga, e tongi ola len saunia le tua ma oe mau, ina ia tātou whatua tua i ate ia. Amen. Te lo taimi tātou te whanongolongo iai i auauna le tua, e manao mia lava le tātou whatua tua i le tua. Le fwoi sa tātou angaponi ma tātou tuina atu, i le tua lo tātou mana o ngalono winga, e ta tau ia te oe mau, le ainga o le tua, ona e ma losi lo whatua tua. Amen. A le aiso whatua tua, e te leang langoina me whai e tono ngā luenga leri, e te pulea oe. Amen. A leo toi wha manatu ia te oe, ia e whatua tua ia ke riso Yesu, o lena tongi ona ina i tātou, ma lena whale leia i tātou. Amen. La sa nga te sa wai ave lau tau langa ai lo malo lot. A lo pole tua mai e tu lau tau langa ai le fa le moros. Amen. E le fai lava ona e no mona le langa le tua. La ne lo tu fa manga. Praise the Lord. Lo no winga e te tau ia toi ona e anu te fa le moros o lo tama i mena fa le tonu na va yaso o to na ia fa le mo. Praise the Lord. Amen. Falelei. Kuna winga ale falelei ya oi mal. Dai na sisi me falelei e oi, ole upole atua. Ole ama le tele o tato upu matato fatala. Ele mu fai la bona le lei oi. Pe ai le fata winga le upole atua. Amen. Ipu na los kuma tasa mai o to foi satanata ese ana mua sa fai o ia mo tato fili. Yo la to loto i mea leana. A ole nei ua le lei tato mai. Le nei wa le lei tātou mai. Amen. Le lei tātou mai ona o wharatanga le tua. Praise the Lord. Sa tātou nei loa le wharatanga le tua. Sa pongi sao tātou mata. A tātou whawhitai tātou le tua. Ina ua tātou whanongo rongo le upo le tua. Ua tātou o mai ema talia wharatanga. Amen. Ana ele talia le wharatanga le tua. E tere nofo mai lon fua netaia. Praise the Lord. Ai whawhitai tātou le tuwa mai, o tātou sa tangata, ese pe sa tangata, a mao tātou, ana mua. Au le leo whanatana mai tātou, o tātou le lei ma le atua, ona, orona, alofa tu noa ia ona. Praise the Lord. Na luenga e losku ma leon whai pelosu ma tau mai e ti ngā ke riso, e moito e tu mai foi o ia na ie woti. Ma fola le malamba i nuku nei a toa manukas. E nuku o Israel, lena toi soifua mai e le lima, fola le tana le leia le atua, le foi au o mai a tātou, o tangata nuku ese sa tātou le noa le upo le atua, ai ma tai tātou le atua, leo o tātou malama i le fionga pa ia le atua. Amen. Leo o tātou malama i le upo le atua, e te tau lai atua e mao i whanau le atua, ona tātou whatua tua le. Amen. E ia tene tau le whatua tua e tātou. Praise the Lord. Ma fua mai whea. Ma fua mai tātou le whaitau ina o le whionga pa ia le atua. E ma fua mai nā, ona whiwaiwai ai pe whemisai tono ngā ruenga le atua. E a whaiolo tātou on tangata. E ia le whatua tua ola. Amen. Whatua tua ola no winga o le whatua tua. E whaia so se mea. Rono ingo e whatua tua, e ola, mana tunatu, e ola, e ilo ai, lesi mea e whai, lesi aso. Amen. Rono inga lao ke riso, na ti ngā, ona oima, tā rofa ia Yesu. Amen. Tā rofa ia Yesu. A tātou whai tau atu i upo le atua. E ti ngā Yesu, leima se upo Yesu na whaia, ai, te tongi tangata, Yesu, whianu iai. Amen. E whawhitai au ia Yesu lona lotu tene. Mausita i le wala au na wala au inai o ia lona tama. Na mea na upu wa tau nu, wa whaile nei mo oi. Praise the Lord. Wa tau nu, wa whaile nei mo oi, aisa ke risianu na ti ngā ke riso o na oi mao le tangata na sa. Amen. Whawhitai ei oi le tua i le ola man marosi, lo e maua i le aso ma le aso.
ono ti nga Kristo Yesu. Amen. Leo tatu mawa falsana. Leo tatu tafsinyo watu ile manuia waleona usaunia letua motatu. Amen. Maria ile fafofoa tana nonga la wona letua uwe sau. Uwe sau ni jokes. Amen. Na da te mafofoa we tatu io fa like ia tato o ese matuna na voltino o mena era se nai mo rofa malona na le tua o tu ina na voltino me le au na taila no nei praise the Lord au leo sa unio le tua e ti nga Keriso ona oi mawe tamata sa leo to fa manatu ya oi fa na mo le tua ne netaya ia fa tua ile na to mi ona ina tata. Amen. Pense me Maria e la fa fofoma. Ile aso mare aso fa mantua. Ela unga ela fa ngaluena le tongiola le sa bia le tua moema. Ele mama ta to ini upu man toto man. Amen. Fa taita to le tu. Fa taile tua wasa ta to le loa le fa tang. Amen. Wa ustate electrifia le lotu ne. A foi o mato lotu fa assim. O que anda ai louco fasa. Sa le no, sa o ka ai pisa o na ngata ia. Ai fa kai le tua, o ma fai no to lia no po le tua no loto. Leo fai ai no da unga tu ia tu. Praise the Lord. Me na o foi ngata ia ta to fa na o le tua pe a fai sa ta to wala se o langa leanga a o feliu ai no ta to loto. O no fina halo le. Amen. Praise the Lord. E pere na mo su matasu mai a fato tua fa no la mo le meu fa mo yai o le manti no le me le vai. Praise the Lord. E eu se mau fa pe se me fa ngo lo ma fa mo lo loto yeso uma e te fa no lo mo e fato tua le e tanto ti fa mo yai le o fato uma le ne. Ele o midway Mandela o ele tanto fa mo. Amen. Nato famo e moyo le ola famo vau leo uma na o atwenisi ta tato mafuta na ola to ese mai o sana mai ia ma rosi mai ya o mau ina ia tato mau famo e moyo le o na le ia ma famo ulu fan mai le fia o lo. Amen. Para au na ta e te fia mau pe au daso i va au mai ele atua ya. Amen. Ale anga lo fa ngolo lo pare tu fa mai au na le ngai ma fa ma ku fa le tu dia ka tang yo we ma le ni ba al si entenyo fa ngolo lo pare. Amen. Tele tem fa ma lo se ya o na le tu mo ta to ina ia ta tu fa mo ile o la fa ba ile o lo ka ba fo ile o lo fa fo. Amen. E que le ha lo fa le. Praise the Lord. O mea na fai ale atua mo tangata e fatu atua ia tatou maua manuia o lela no langi ne tatou te olai ia aoni o tatou wola falo lo. Amen. O tatou tangata manuia mai le atua tatou te ola i mele lei ma mea sa unia le atua mo oe mahau le tangata ua talia Yesu Keriso. Amen. Romana vafa i konosu malima mai apetai tatou te famo e moi me o le vaia tatou te fata tariatu mane o sa. Amen. Ale so o sa. Ya. Yo foi ka sa fo fa ma vai fo mis. Amen. A que o fo pe fa ma vai sa. Cristo no. A o le fa na kwa o le fa na ru. A fa na kwa o le u pole tua. A yo foi la ka sa fa vai vai. Amen. A ta to tele yo ese mane ta sa le fa na u le tua. Tato famo e moe le tu. Fala o lango le tua. O ia nate avatu le marosi gato. O la lava se mai ora e maua le tai. U so e fala o lango le. Fala o lango le. O la to foi o fa vai mo nga luenga le tu. Ka talo ia mo na i tato uso. Na i tato fa fine. Sa e vai e luto. Amen. Mas já peitar e faz muito bom mesmo, Amen. Meu, eu aí, tá tudo fato, tá
si fa moe le mafutanga na o sia i lumo le atu. Te malolo pe mai, e te alofa pe. Pe anga le anga te malo, pe anga le anga le fine, ka malo si pe ia, o te alofa ia te oi. Amen. Whaftai le atua, ona o le tina sa mafuta, o se tina e loto whamangano ia te. E ia wa mio e whare tonu, a o le tina sa mafuta, o se tina e tumu le loto whamangano. O te manatua no winga ia te, wau te le maua le whaarasa. Na manu lofo, mako te lektaria ina le whaarasa. A ona tuli vai mono loi mata, na wā suru le lau. A lea lavo te tau whai atu le orda le whai. Pape nai tātou le whanau o le tu. O tātou loi mata tātou te tangi ai le tua. Ina ia pongi mai na whanau, mana whanau. Ina ia tātou sao na urima whaatasi. I le ola lewa umar saunia le tua. E tongi ola lewa umar saunia le tua. Apu ia se a inga e o whaatasi. Ulima fatasi luma o le nofo ali o le tua mfape mai e o wauna le ie ulu fale mai e fia o whamoe moe nana o kerisiano o le au pa ia o i lato umanapa e fia o le whani mai ia tato maua le o le sa walapa me fai mai e siri a tato whanau o le tua o le sa i le tua o ia na te au maia i whamanuianga i lunga ia te tato. Praise the Lord. O ia na te koe mai tupe o ao o tato lima ina ia tato whai ai ngā wema le tua asea. Atua tua o le sai ai tu mahu le tua. Amen. O le sai ma tu mahu le tua. O ia na te abatu ia te oe marosi e te fia mai oli mai ngā lue e ngā wema le tua. A wā lewa e loa le manuia lea tātou te ala ia tuia. Amen. E whesho nā e ono vai koe wawa mai i o tau te talo i ananga i aso malawa talonga whaatonga uma i o tau mātaala pēr i le nā lava mea ma ia matuata o sisi whaatonga mō ta ngata pa ia o malawa. Amen. O tātou te talo le nā mō i aso uma tātou te ala whai mai ai leta ea po le aso ma le aso whaftai le tua ona o le tātou wangapoti. Praise the Lord. Whaftai au ia le tua o lori. Te mea fwoi sa tuina le loto le awonga le tua. Te le whavivi pe o te whamawolunga skangata. Ai whaftai le mana o le nanga pa ia. O no ngā lua e lana awonga. E mai ai mea taua ma mea mata o kia i tātou o lana. Ina ia tātou tā pena ai mo le ola leo saunia le tua mo tātou. Tātou te talo mo le tasi, mo le tasi. Talo mana yo tātou tō whawhine, sa tātou whaia le roto. A tonu o lai whātau tō ria i ngasi mama. A o roto talo i le tua ai. Ia o atu iai o awha mano lo, i o uso mau tō whawhine. Ina ia rato maua pēr, le ola whamarosi, le ola o sai, le ola tautua, mo le atua malona whiana. Amen. Mana tua tua, lo fa tua le tu yona oi, na te fa mama ina oi. E ke fiu e kavali o e ke le mama. E ke fiu fa puku meio o kafa e ke le mama. Praise the Lord. E le ma fai lava o na mama i mea i la laki ne. Ai mama o e pea fai e te fai tau le upo le atu. Fai tau le upo le atua, mai e fa pe atu le atua, alofa mai lo vai. Le ia sise tātou e marosi pea. Praise the Lord. Alofa atua le tongero ina oi, na te fa mama ina oi. Amen. Tātou nare, toto, fa susu, o le atua sawa, fatu. Praise the Lord. Ia tele au nista materi o, no farato, fatu, kulato. Ia le ungaka vai aku, biar pasir pa ni vale. Esse le aise fatu tua mas fa moe ile tua o ia na te fa mama ina. Praise the Lord. Não tô te não mare ya te vai. O foi mai le. Ai tasia me na vai tai te o tu. O lo sikare
sikaret. Amen. Kira koe fo ia. Praise the Lord. O miso ngaka fa pe au laula la kiki is move for tin. Awa kakano wa mari kuspa ia. Fa taile tu. Praise the Lord. Pe feula mai e mato fenga regasu yo forina. Oh, I smell good. Amen. And man, they are the fat from so ya esa. Na foi logo o so mai. Amen. Ka te la le tua ona o loa ma lo mauti noa. O le tua lava na te fama mai na tato. Praise the Lord. Praise the Lord. O le lava le malore papa. Pa o e tibu ke mai ko ka e papa. E se papa. Amen. Tapi na foi o por tua. O le malore loto tangata. E pa o ai le por tua. Ke vai a pausa. Amen. Vai a tua usau, taria fa tanga Yesu. Acha ona oia o tangata e fa mai no oia. Tu gai fa pe atu de tu ai. A ver atu ma ver finga. Amen. E pero na chuva e por mai ana ma faia po ua e ia tauranga a wa uma ona fa mai na oe wa mai. Po ua le toi loa le amsala i le loto fuate. Amen. Ana le mafai. Ai fa tenta to le taulanga leo saulia le tua mo oi mau i fa penao na ave sei nai o tanto me se ma me fa le ton le ia se sira se le sias. Amen. Tanto o tangata tama fai pe mo le tua wala me tanto te vai ai ma tanto fa le ton ai le yo le tua sila na ao mo no fonga ya oi i mea na te tanto te vai ai le yo na. Praise the Lord. Tai ai lai le tua ona lofa ya oi ua mawhai na suia ina ai o tātou loto whamamai ina i tātou le upo le tua. Pero na sfufa i pua sfufa mai o le whina ngalo leo o whapai e ina ai tātou i le tauranga i le tino o Keriso. Whamamai ina i tātou le tino o Keriso Yesu. Whai whatas, no inga i tasi al maliu o Yesu Keriso. A tātou o ese la mare whina ngalo leo le tua na whapai e ina i tātou i le tokiola o uma sauria Keriso Yesu i lona tino. Amen. Whatai e le tua wa a tātou ai mea le tuia Yesu e le whenua whia. Praise the Lord. Whao na tuia e ona au sa tafe mai e le toto. Sa sasa o ia e tonsu ma le iwa sasa na tā ai tātou warifa aola a tā sauna ano ma fuacha le lofo Keriso ya te ona. E le foi Keriso Yesu ona le rofa ya te oe mau ina ia whama maina tātou i lona maliu ma lona tinga e lunga o le sata. Amen. Whai upu i e tangata. Tai o le toi salau na sila pia lava tai o le toi salau se moni o tangata. E hai o tonu le tangata o Yesu. Amen. O le lava le tele o upu o tangata na whai ai e le hai na masa upu o Yesu Keriso. Ai nā lona whakolongo a ai whape nā sasa o ia e tangata. Mai e whamangalo atu i a te la tō walato me noa me walato whai. Amen. Mingo tangata e loto whamanga. Tangata e loto mau lalo tangata e rofa i a te oe mau ua pata ma ia lona tino ma tafe mali toto i lona tino mona au. Lona au le mare tui ma fuacha o no le lofa mono. Amen. E ia te mi le rofa i lo uso i a te oe. Au le tangata leo Yesu. E alofa ia ia o ia te Yesu. Praise the Lord. Ma faua o le ora mal malos. Le faua e au ia mai ma sinalo suma tasi le neta sana. A le alaba te malos ia mai ho. Amen. Le te saul falo le tua, ma fa pe atu le tua, fa mai na pe ora ona ia te oe. Ina yo lo atu le mamalu marpa ia o oe Keriso Yesu i o mato o la ona ia te oe. E pero se purva e pues fuma le iva. Ma le ruas mai o le au soe ua tātou sa loto e watu me me silo na pa ia o no le toto o Yesu. Tako
sa loto. Praise the Lord. Amen. Na to wora fia na lua fia. Amen. O le alma mafa nga venga roe nga lua I nga venga chino ne. Sete ori ya pa sa su ele o le tua. Pa pe le tua fa fitan ya to o le ma rosi o foi mai ya chao. Mana fa ma lo longa I lo chino e me fa yelo sueina le sa lo tonga le na sa nia lo au. O no lo toto pa hi. Toto leo Yesu Kristo. O te ofo stangata pe a fai e leo I se loto va taile tua de Yesu. Amen. E nisi o leo pe ala mai neta ya ai fa taita to le tua no na lofa a fa ipuna lua su mai ila la fo e o lai u fa pa e ia mo tato ile ia pui o na lava tingo ne. Mai o le ala fo Praise the Lord. O ia whapa I nai, mo tātou ia pui o lona lava tino ne. Praise the Lord. Kai tonu iai le upu nā le atua, whape nā o na tātou I loa, tātou sarotonga, man whama aina o tātou le atua, ina ia tātou wora, man tātou mawhau pēra, I le upu o le atua. E chao ngāo, mea umar neila rangi, ia e mau le tātou wora. Amen. Shala ngao leo nilana ai ma wai o tato lua me ai ma of Praise the Lord. We ma fo ya nani. Praise the Lord. Amen. Ma wala sa mi aftai ma wala pika. So good food. Amen. Be ai fa be ai lesa. Leo umana sa loto sa tonga leo papena fa sa loto mai e Kristo Yesu mai mo ya ne tor fa ko luma fa ko tor mai au pele o le fa nau ta to le tua I neio mai au pele o le fa nau ta to ale tua I neio. Amen. Au pele Tato pele fa pele le tu. O tato fa na wole tu. Ele fe ucha, ele fe tana. E ofo ta I ratu wolofa. Ma fuosha ona yola leo kuma sa dia. Wa mele ama fa mai lo uso ya tu. Uso e fa ma ngalo ya. Praise the Lord. E tele tu tanata fa ma ai foi ele lofa tu norte nata loto mau ngali light a lofa lo vai ma tu wi o ma tu o la la loto le ma tu folonga fa ma losia te oe ia lofa na mo tu o le ko yese ma losia le mama le ko yese ma losia ne ko ese ma loso tamete talai e fa po anu ke ma lo anu kinga au le we fa fonga le upo le tua fa mai o e ma o fa na o ta to fa na o le tua yo nei ro ko e le fa ia mai le winga go ta to pa mi o ta to I loa pe fa mai o ona fo linga ia tatou ia te au hao tatou te noa tino ai lapa. Te le ai a Yesu. Ai malinga o loi mata pe au ai mea le whaia le o tatou winu ma tatou baba ai e rofo le hatua ia te oe maha whape mai te whioma pa ia le tua te au pe leo tātou e whanau o le. Tātou e whanau o le tua. Ke le o toi loa po lale umi a ropo soi fua ma ropo ora. Au te la hunga mo loi mata ia te oe le hainga mitu e. Wha moe moe le whatua tua e le tua. Whala mo lango e le tua wa lava mea e o tutupu ti tono o tātou hainga. Ia e lofa I lau whana. Au ane ia vea mea o tina nau ane nei o langa mea
Fesa se ia i tatu o langa au nei le tua. Wa o le to ia o matua. I le nei le rana. Au uso ma whanau o le tua. Mi nei o oe o tua pini. O oe o tua mani ia tuisi. O oe o lota maa, o oe o loti nā. O te manu ia te oe mea umari nei o. Te se ma whale tonu o tangata. Ua nao le atua lau matotasi. O ia na te a watu ni whaamawha ni whananga. I o tātou loto. A tātou ngā lue ngā le atua. Ia maua i tātou le ngano le rofo le tasi. O ani me se whairo usu. Whamarosi a te oe lo a inga ni te aha. Whamangano iai. Whamangano iai lo a inga. Ina ia tātou i loa hatu. I ke riso e teimi. E whaahani mai ai o ia ia te oe mau. Ame mai au waunga le ia ma whamau. Whaftai te wina o manu manu le tu. Whaftai tina ngā ruenga man maftanga tina. Ono to ngā lue te wina o manu manu le tu. Ma kua masea. Ngā ruenga le ia to te whaia mōre ngā ruenga le. Tātou whaia o le whina ngāro leo le waunga le tua. Nā te whawhita i atu i ate oe mao i mea uma. Mea uma tātou te ora ma tātou ngā ruenga le tu. E le mai mau so uafu malingi te tono ngā ruenga le. E le mai mau. Se i puwai. Se i pukofe te whātau a mōna ngā ruenga le. Usoe mai whanau o le tu. Le mau so tātou tauti ngā vore. Pio no whai atu ni netai au. Ila lau tofu atu li sua whai. Yes, kare maa nei o li sua whai. Nero, ai ngero. Ka mo whiai sua whai a. Akele i whai atu sua whai. E whaftai le atua no tō ngā ruenga le nei. Whaftai no tō warofai le atua. E leo la wauna le atua le tō te whai ai. Ne tai awa sata i tas. Au le atua. Le ngā lofa mai a te koi. Le te usu mai ele tai hao whake ki e whawhe. Ma fua sia, ma fua mai lau ngā ruenga le nei. Awane e manatu mā mai lau ngā ruenga nai whai. Lau tupe o lau whai mana ngā ruenga le atua. Upa le atua e nei mai mau. So tau. Sau lia le atua mo oe mau. Ina ia tātou sau atu le manuia. Ma le ona leo sau lia le atua. Mo oe mau. Ina ia tātou sau whangahatu. I le ola i whauma. Nea sa o ngātaro te mafuta i tono ne whale. Ai o malibara au le atua. Tātou te leo. Amen. Ne sa o ngātaro. Upulea le atua. Wala unga atu ma. Tui nātu i atu. Oi le aso ma le aso. Ina ia toi whota ina ai lo fina ngano ma lo roto. Ina ia e ngā lue pēr mo le atua. Amen. Whaftai au stina matua lea. Le au sau stina matua tato. Nāre matua e tu etu mai lava le malunu. Esea. A whai tato si tia ke risu. Tō sina mai tanata e whaatanga lea. Amen. Whaftai e le atua. Ona olona fina ngalo. E alua pēr uma. Tato te le sormuri. Tātou te le pio le aru le ula e atu mai kua. Au le aru e tangata soifua ma tangata manuia. E haru luma. Praise the Lord. E ala e manuia. Nai le manuia oe lava. Praise the Lord. E whaftai tātou le atua. E mea tātou le mana tunatu iai. Se au mai ai le atua oe o au. Praise the Lord. Mai ai le atua. Mawhawhonga le lei atu oe mau. Ina ia tātou wona ma tātou tūrai pēr le atua. O ia nā te whaira ngā ruenga le nei o koe ma. Praise the Lord. Filipina e buha i kusuma topa mai. A wā o le atua o ia o le ngā lue tonu i ate o tau. I lona fina ngāro lofa. Ina ia o tau loto ma ngā lue i ai. Mai tātou loto ma tātou ngā lue i ai. Fina ngāro leo le atua. A wā o le atua o ia o le ngā lue.
le atua ro ngalo te tonu o lo loto ina ia tato faia na wera le mo le atua. Praise the Lord. Ina ia tato Lord manuia leo uma saunia le atua mo tato ka koko na lufa I pelo su martasi mai eleta wa metu ina e tato ke tamatatu tamawa pero amo yana ngawe ina uia avatu e ia isa ako lunga o isa ako lona tali lunga o le fata faita wa mai eleta wa metu ina wanwena. Praise the Lord. Bala wina le tua le tamai ave no na tali yose le taulanga. Praise the Lord. Ya sa fa foma tu fa pe mai la ave o wakali ma le si ai ma le kile fi ya ka fa taita to le tama pa per amo la ia batu lo na tali luma per fata fa taulanga ta to va ai na mai le tua tamai mama ko si le taulanga tapi na fo ta to la go le tua wa me ta to vai tono na bena le tua mai le tua. Praise the Lord. Mai le tua tamai ma mo yo si le taulanga fa pe na tu ina tu lo wola ia. Praise the Lord. Umi ya da una kapa ku man ka la fisk. Ai kuna go su na go mai e te leiro era na nga lue fa tasi ile mea ile fatu tua mangawe ma foi o ato toa ai fatu tua mai e te leiro era na lue fa tasi le fatu tua mangawe amen fatu tua mai na lue Praise the Lord. Maros foi ati oi a vai o levo e sau e te lue na bela le tua ia o e te in mai out amen Dios kama kubisi ngalo sawa ma ya ka bisa ya na ko ke amen ya ko oi ma fa maros ke ko oi pore tua tato te nga bue tato tu na to tato nga wenga le tua ui lava na te fa to toina o tato fa to tu amen o fo ya sa le so lo le me fa po ai fa tato le tua o tato lo se le le nga be ayo la amen. Mai foi la forma ia tau eu ai kai mane aso uma ora uma pom pare vai akala fuma le lua waso fa ka le tua fa tai o foi ya le Praise the Lord. No ama ponye amata mai fulu ko akala fuma le lua le fa o moya le lua po uma na ava ila fa tai le tua Awala kaya, sorry, kiano kaya, na ima Sofia moya. Amen. Amata ina una, praise the Lord. Li na o foi la, apina fo oi ma neta ya, au tata nor ma tu foi ya o neta ya. Ile na una ko chaman ma tu sela, ya ore yo ro suela. Ne o mai ka. Amen. Ne o fa ma ro se ke oi. Ore fu e ke lu o fu fo la chesi. Amen. I think it is supposed to be a no life. Amen. Praise the Lord. Ete no ea na lue fatasi. Fatu tua mangadwen. Praise the Lord. E tonu iae tato te fatu tua pea ia tato ngadwen mai fa. Praise the Lord. Ia tato ngadwen mai fa ile na le tataro ai lese ngadwen. Ele pupu, amen. Me na faftaye foi smako o usole na mako peste la sala que esse mai. Praise the Lord. A faye fia le e kalesia ya o mera fa. Amen. If foi le tu. Na tu penana la faftaye le tu. Praise the Lord. Faftaye le tu. Ono teleo se tu pisato foi mo. Anga wala e fa taile lo lima ma fola ma lo lima fo ile tua e te fatu tua ya ma amen ai lenga lui e ke ma lili e fa praise the Lord ta to fa na wole tua ya beta to ma talata ina lui ato to ai mo fatu tua praise the Lord le na bese ai tawo na lui amen. Ma lo sia ti
tātou whanau le atua ni nei tai au. Ina ia tātou tū mau, tātou whamarosi pia le atua. O ia lea nate apatu le marosi le atua ema. Ka mai whai kuna rosu mai whapea whai rang awa le fintai tane. E le tau wami o tonuna ea o ia ngālu e. Ina ua ia talia e ia e na au ina atu. Na ia au ese atu fōi. Ia te i la tau ne te se. Ngālu e. Praise the Lord. Mate whatu o tua pia ese ngālu e. Ai baba ia ne fine tātatu. Ai tātu whaftai le atua ona i loa tamata o le atua. E whai ai ona ia batu iai whakawhana mana nai toko rona whale ma fuasia o ana ngāru wenga le. Amen. I lo whape ngāse kani a whiu mai ai li o ngāru wenga muri mai a ki o ele mo mua. Lau sua i maa mea umai mo mua. O i lumo le atua. Amen. Praise the Lord. Iso ka ata ro ngāru bue mai whale. Ai whaftai atu o ele o e sau nei tai. Whatu ai lo whatu o tua. O lo ngā wai le upo le atua. E mawhai ai o na whaaraina i tātou I le ngā buenga le atua. Mai e whapei o le tino o oti, whapea fwoi o le anganga. Whapei o le whatu tua o mate e haini ngā buenga. Le whaisa ta wharo rongo i tei mo tona i ato, au tarangia na ona le atua. Ngata oti. Praise the Lord. Ese no le anganga. O le se tino. A kai mo whika angisia araua aru le anganga i. A le nganga ngā le sa whara mono le upo le atua, mai a talia le upo le atua, mai a whape atu au auna le nei. Ua whare mai a le fia rogo. O le alawararo fiu e te whara mono I upuma, whakatalanga le whanau le atua, au auna le atua, roa watu pei atu oina, ina ia tātou maua le manuia le. Praise the Lord. Nā lawa le umi o sisiva, sai ngā siva I kiari ai, e umi anga le ufu. Ai a o mai pore tu, so le pore se pres. Kai me ese a o ina o. Ele foi lá, uma foi lá mana. Praise the Lord. Na o lesa amen. Ata ile tua ro mato samai. Mato talo la o fio le nei a. Ke na lue le mano ro nganga pa ia le tua. Ma ma sio mato loto. Ina ia mato sau ngatu le ona le uma na sau ia mo mato. Le ni ie. Oi mato lava. Nau apelana matu mau pele nana famarosi na ia matu mau le ola o uma na sabia mo amu ia oile tua ina fanau matu watu ke ino le areto mo le wena lo walofa tu no le tua ia te matu le la matu famna tuina le neta sanga tama le neta sanga lo matu tama lo walofa neta sanga sulu matasi lo matu wawe le tua whaftai. Whaftai le tua e lomari. Whaftai le tua e lomolofa. Leo matou hauke mai e ni tai au. I lawa na matou wharo no atu I longo ngāra sakau le tua. Ai matou whaftai le tua I lana pio. Ono matou hauke mai ni nei as whaftai le tua I la whanalolonga. Io mato tino fa tai la upu io mato fa no longa I ni tai ia bea ma bea sua maria io mato loto ina ia mato wo ma fai na ia mato tatonu ai ya oi mato tama le mie fa muia la fa na fa fo mai la upu ni tai messo mato ka le sia le atua ia bea o manuia nunga ia te mato nei se io fa ba watu ya fiona chakono Tato saga tu matafama Taya. Fai tau ina ni suku mai tono le tau ia tua. Fai na maro no ia ni Taya. Nene au soe mo tato sa loto ni silo mo ia. Ono toto o Yesu. Ila la fo we ola. Fa pa ni ia mo tato ni pu pu yo no lava tino.
whatu tua o mauti nola. Sau lia o tātou loto nei mana klifo o lea. Tai lea foi o tātou tino le vaina. Le mai le tua le mita. Le tua lo mātou tamai. A mātou pamamaia laura ai le tai. Le tua ai. Mātou te whamau lalo i o. Ai no mātou se, ma no mātou whare tu le tua. Sau hina o whamamaina i mātou le tai. Whamanuia i au ona. E la tuwhaina no tino, no toto i le tai. Whamanuia i au tina tō le tai. Whamanuia i lato ngā mea tausi. Fai pēr le susia ma te maua ina i mawhau whaunga. Ma mea le lei au ona ai mo oi ma lau whina rana. Mai, whamanuia i au ona i le tai. Whamanuia i lau e kā le sia. Mata mai lava i lau au ona ma whalitua ma le nofo i alo. Te i oi fo i a mātou whanau i tu lea tua. Whamamā. Whamangalo mai mātou le tai. Ono lo suafa Yesu. Amen. Reto,
mai. Ia tofi e le mo whape atu. Rotino le le tofi masui o to. Ia o to whaia le mwhamatuna i ati. Ia si tia fo i unga le ipu mo whape atu. E ipu le le ia whene fo lero totu. Ia o to whaia le le me mwhamatuna i ati. Ia su uma tau te whenua. Wa o su uma tau te ai le le a reto. Ma wheinu le le. Tau te whae loa tuaina ma niwa le le. Se ia fio mai oia. E suafa o le tama le alo, ma le anana pa ia. Le a tatu talia whaatasi, le whaatusa o le tino le tatu o li o Yesu. Ine me tae, tatu mantua le tina pa le anana. Nisi foi tatu te le whai whamatuna o e no mai. Tatu mantua, tatu whamatuna le me tae. Tatu talia whaatasi, tatu talia. Agus op afdeling toe met hij. Praise God, hallelujah, Jesus. Afdeling mij, afdeling. Maar toen die hier blijven, no lo tocco di te, hallelujah, Thank you, Jesus. Taylor to an edita. Mato tanu mai ni masi phone to. Mato famna tuina lo le lei malo mato mo pie le tui. Mato va ia ova venga le tui tono ni ai malo. Pai lo wona se oi fo se o pito iti le tu tai ate oi. Lo ela morlamo mai fa malo si mai o mato tangata le tua. Ina ia mato tu mau mato fa mau ni pe ate oi lo mai. Le lava so mato poto le so mato marosi. Mato fa morlamo io wa auto mai. Apa mai o wa au manuia le tua e la fa. Koe foi o mātou a inga tono whare mai le netai ata mai. Io otu iei no whamalo ronga le tua i a te lato. Kato mantua tina i a mami. Tina i a loiti le tua e beso tina whare mau. Ke fo ai malosi le pepe fo. Fai pere malosi no le tino le tua e ola maukonga i a te oipa. Amenuia mai oe le tua e la whanau le ni tai au. I mato ta apen whanau le le mai a te oe le tua. E mou le tangata e mou na upu le li ie. A la upu e le nu whainama na awe seina i o lato fina ngano o lato lato. Amenuia oe le tua e la whanau le ni tai au. Ono lo lava suafa Yesu mato kala awa tua. Amen. Yeah.
ua mi o tonu ina I mātou o na oe Yesu. Hallelujah le mātou vā whinoa I malawa whino. Mātou maua foi le file mū mai lau toa sā. Moni ma wha maoni o le taunanga e tasi ai awhi tamā. E le mawhai o na whaangalo ina I le atua loa lofa sili sili moi mātou. Pei o na mātou whamanatu ina I le aso nei e ia te oe le vi inga le atua. O ai lawa le tangato e manatu mai ai. Awa mātou whapea atu le nei aso. Whawhetai tamā. I loa lofa sili sili. Le o mātou maua le nei aso māsa uma o mātou o lama. Ia vi oe le atua whamanuia mai oe le atua e lau lotu nei tai au. E mai se koe lau a auna le atua sa ala mai la fionga pa ia le nei tai au. Iai pero whamanianga lau whaunga mana e mai se manosi le atua le tino ai sili ai le anganga le atua. Ia umine aso mātou ngā rue whātasi. Au wale whātino ino lau whina ngalo te tono ne ka le sia le atua. Mātou talo le tamā. Mātou te whaia ma le whātua tua tele ia te oe Yesu Keriso. Ua mātou ole malawa tuai. Amen, amen. Ai saunanga pati mo le tua luta. Thank you. You may be seated in the presence of God. Ia le tua le aso. Atai le tua le wili manuia tātou sa lima. Ia, I le tua le tua. Atai ko le tua. Ia. Iko fo I sa tātou whaamangoma I le aso. Ia tue whaamalosi e tātou. O Yesu Keriso. Ia o ia lavo le tōmi ona leo me tātou. Ana le aini mea uma. Ia o tātou malamam. Ia ia se au ngao nenga uma tātou te whai. Ia o ngā te tonu pe Yesu I mea uma tātou te whai. E lera o saunima. Tātou ngā ruenga. Tātou ngā inuinga o mai whai mo kina ngalo le atua. Ia o ngā tonu Yesu. Awa lawa ne ia tātou. Ia le atua. Tasi lona lawa inga. Ne le tātou le atua. Ia le anga le leima whamamea le atua. Le sumpai pe awa le liu le mi aso. Ia tai lawa. Awa lomo fo I tima inga fo I a. Peo le au aio. Ngai ta maa maa tutua. E toi whaminatu mai. Ma toi whamalosi mai e tātou. Ia le o le atua whaatai atuai o le talo. Ia umis tātou taimi. Tātou mahutai. O le atua lawa e pūle au ai mea uma. Tātou whaanamolangu whaamamoi le atua. Ia maua pele. Soe fua malolo ina. Ia tino ai silsila I ngana. Ia ngā leiko le atua. Ia ti oe na tonu aina. Ia ai whaatai atu kwa nei tai au. O le atu le ngana whaatai tātou live stream. Ia tai atu I toka mai nei aso ia ngā leile atua. Amani atu ia te oe. Ia le o nama mele kalesia. God bless you. Thanks for tuning in. We'll see you guys next time. We don't have an evening service tonight. We'll see you again next time. But thank you for being with us. God bless you in Jesus' name. Amen.